Tjewwaqt-agi, nebɣa ad s-nerr tajmilt i tmeṭṭut taqbaylit yerwan agrireb, yerwan lḥif, i wakken ad nidir nekni ass-agi. Tameṭṭut taqbaylit ass-agi teqqar-aɣ-d neɛya deg yidles aberrani ur nemɛin. Tiwaculin-nneɣ d netta ay t-yerwin. Taqbaylit ass-agi teqqar-aɣ d taqendurt d lfuḍa d tmeḥremt-nni-inu i yelhan. D tameqfult d tegzert d weɣrum-nni-inu ay yelhan. Tameṭṭut lakin teqqar i kečči yettmeslayen s tmeslayt n teqbaylit, ḥṣu d nekki i k-in-issawalen yis asmi telliḍ deg rebbi-w. Ihi, ass-agi ḥerz-itt. Ass-agi nerza-d ar taddart n Tala Mellal. Ɣas akken d taddart d tameẓyant, meɛna sser n leqdic-ines d ameqqran. Qqimet-d kan yid-neɣ. Lilia Brahmi, chargée de communication de l'association culturelle Tiddukla. Am akken tettwalim ass-agi, nextar ad nerr tajmilt i tmeṭṭut s yiwet n tmeɣra i d-nettheggi bzemma i 8 di meɣres. Nextar ad tt-nexdem deg wass-agi n lǧemɛa i wakken ad ḥeḍrent akk tlawin yid-neɣ. Tameɣra-agi heggant-tt-id tulawin n taddart-nneɣ. Bien sûr, en collaboration avec l'association-nneɣ, ula d nutni fkan-aɣ-d afud. Ad neckeṛ daɣen akat mliḥ mliḥ tilawin n Tewrirt i d-iqedcen d yid-neɣ. Tilawin n Felden, ula d nutni fkant-d amur gar-aneɣ. Ula d nutni llant-d, u zdint-d ifadden i wakken ad tifsus tɛekkumt, i wakken ad d-nebnu tameɣra-agi, u ad tɛeddi di tegnatin igerrzen. Ad neckeṛ mliḥ mliḥ tin i d-iheggan tameɣra-agi, Nura. S-nini tajmilt-im d tameqqrant. Am akken twalaḍ ass-a, newwi-d leɛwayed n lejdud, nsekfel-d ixellalen, nuɣal à les plats traditionnels, donc nxemm-d lesfenǧ, nxemm-d tiɣrifin, nxemm-d, yal yiwet d acu i texdem, ama d les gâteaux traditionnels, ama d les gâteaux modernes, yal yiwet s wacu i d-tekki, i wakken ikat temmug-d tmeɣra n wass-a. Ma yella d ahil-nneɣ, elle sera animée, bien sûr, s yiwet n tḍebbalt i d aɣ-d-yusan si taddart n Felden. Daɣen akat nesɛa la chorale ara ɣ-d-tqeddmet tefrax n taddart-nneɣ. Ula d nutenti deg wacḥal taya ttekkint deg tmeɣra-agi, deg wacḥal tayagi ttekkint s uheggi-nsent i wakken ad tɛeddi tmeɣra di tegnatin igerrzen. Nesɛa daɣen akat le tableau de danse, daɣen ad t-id-nexdem. C'est une surprise i d-nhegga i wass-agi. Ma yella ɣer taggara, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tikkelt nnaḍen i Tiddukla, yal tikkelt i d aɣ-yettɛawanen. Tanemmirt tameqqrant i kra n tin i yekkin deg leqdic n wass-a, ama fi qrib, ama fi bɛid. Tanemmirt tameqqrant i sut Tewrirt i d-iqedcen d yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant i sut Felden i d-yerzan ar ɣur-neɣ. I kra n tin i d-yerzan, ad s-nini, ncallah, nessaram d amur ara tesɛuḍ gar-aneɣ. U tajmilt tameqqrant daɣen ad tuɣal i tsedwa n taddart n Tala Mellal i d-yekkren am tfeḥliyin, sɛant nnif i wakken ad xedment kra i nutenti. Ad as-d-iniɣ tameɣra-nkent d tameggazt, d tin ara kent-id-yettafen ncallah kul seggas bxir u ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant. Yalla u yalla la la la, seg wasmi d-texleq Ḥewwa. Yalla u yalla la la la, ass-nni tebda tmeddurt. Yalla u yalla la la la, tewwi-d ddunit ddwa. Yalla u yalla la la la, tajmilt-im a tameṭṭut. S zzux ass-a ad neckeṛ tiqbayliyin ɛzizen. S zzux ass-a ad neckeṛ tiqbayliyin ɛzizen. Yessent i bedden idurar, widak n t-id-iskren. Yessent i bedden idurar, widak n t-id-iskren. I tɛebba yernu teṣber, d amezruy ad d-ibeggnen, Dihiya d Faḍma n Sumer, ur nettu tid nniḍen. Yalla u yalla la la la, tecba iṭij n ccetwa. Yalla u yalla la la la, mi d-iḍul tuɣal tefsut. Yalla u yalla la la la, amzun d aman n tliwa. Yalla u yalla la la la, ittekksen fad di tafut. Ma d zzin ur d-nenna, d lwerd. icebḥen leǧnas, ma d zzin ur d-nenna, d lwerd icebḥen leǧnas. Yal ta tecba tanina neɣ tiziri igenwan, yal ta tecba tanina neɣ tiziri igenwan. Lmeɛna fell-as terna, lecɛer seggmen s lmizan, si zik tbedd ur tekna, akka i ttarwen tininan, yalla wa ya la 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 la. Seg wasmi i d-texleq Ḥewwa, yalla wa ya la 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 la. Ass-n mi tebda tmeddurt, yalla wa ya la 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 la. Tewwi-d ddunit ddwa, yalla wa ya la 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 la. Tajmilt i ma tameṭṭut. Tecbu ddunit lukan ur telliḍ ara, wis d acu ad tecbu ddunit lukan ur telliḍ ara. Kemm d lsas, kemm d tigejdit, d asirem, d tayri, d lehna. Kemm d lsas, kemm d tigejdit, d asirem, d tayri, d lehna. Anfut leqder d talwit i yal yiwet anda tella, yal ass ad tecbu teslit, tajmilt i tlawin merra, yalla wa ya la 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 la. Seg wasmi i d-texleq Ḥewwa, yalla wa ya la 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 la. Ass-nni tebda tmeddurt, yalla wa ya la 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 la. Tecba iṭij n ccetwa, yalla wa ya la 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 la. Mi d-iḍul tuɣal tefsut, yalla wa ya la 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 la. Amzun d aman n tliwa, yalla wa ya la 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 la. Ittekksen fad di tafut, yalla wa ya la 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 la. Tewwi-d ddunit ddwa, yalla wa ya la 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 la. Tajmilt i ma tameṭṭut. I leqlam umi ssawleɣ, i nekk yerra-d awal. Nniɣ-as yiɣ ad nsefru ɣef tin yeǧǧuǧgen tuklal. Deg yimeslayen-iw ass-a azal, i taddart-iw Tala Mellal, i taddart-iw Tala Mellal. A tin meẓẓiyen gar tuddar, ssarameɣ-am am yal ccam. Tesɛiḍ tawrirt d tamwanest-im, felden Sidi Ɛmer d tǧiratin-im. Tawrirt ufella, terra-d tili warraw-im. Buqric d Maẓuẓ, cebbḥen-kem-id. Cnan fell-asen ula d inaẓuren, Lwaliya d Qasi Bussaɛd deg tezlatin. I wid ur kem-nessin ara, deg-m ṭṭerḍqent-d twaculin, At Brahem s lǧemla, am yizmawen. Ad nɛeddi ɣef At Ḥmed d irfiqen, At Ɛǧeǧǧu d iḥeddaden, zgan akken i ddukulen. Sellmen-aɣ ɣef At Si Ɛmer, nutni d At Lḥaǧ, bla ma nettu At Lellu, yiwen yiwen. Mreḥba s wid i d-yerzan ɣur-nneɣ, gar-aneɣ i ttidiren, kunwi aql-aken seg-neɣ, d atmaten-nneɣ Ibrayǧiyen. Ad d-neckeṛ ula d tadukli-nneɣ i d-yekkren am ifeḥliyen. Tanemmirt i warrac-nneɣ i icebbḥen taddart-nsen. Talufella tettwarqem, rnan ula d tin n wadda. Sersen akk Imaziɣen akken ad qqimen d izamulen. Rriḥa n lejdud ḥerzen-tt s tessirt imi tt-refden. Tajmilt fell-awen meqqret, tuklalem ay izmawen, tuklalem ay izmawen. Ad kkseɣ taqeḍɛit n lmal, 13 n lerbaḥ, lhica, ad ḥucceɣ adles, timserḥin, ad ɣeṣṣeɣ ma xemmeɣ iɣerdayen, deg yiḍ ad ččareɣ yiwet tiddi ubernus, azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-rnuɣ tiddi nniḍen, ad t-qelbeɣ, ad ruḥeɣ ad bruɣ daɣ lmal-iw. Tin i d-yeɣran ar uẓeṭṭa, ad ruḥeɣ ad d-heggiɣ lɛic i lmal-iw, nekk i sent-iggaren ixellalen, ama d tibernyas, ama akk deg Tala Mellal. Nekk d temɣart-iw, ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Twaddet. Nkess lmal, nneqqec tibḥirin, nettneqqil, nmegger, nqelleɛ tuga, nettawi i ifellaḥen lmakla, am Ɛziz, am Ucbiḥen, nxeddem am wellah ar nexdem. Aql-aɣ tura wellah ma nezmer ad nḥerrek, ma nniɣ-ak am Ucbiḥ ur nexdim ara. Ad newwi-d isɣaren, nemger, sserwat nettawi lfaḍur, kullec. Kullec nxeddem-it am Ucbiḥ. Nxeddem ibḥiren, nettruḥu rebɛa merrat, xems merrat ar terga. Ma nniɣ-ak am Ɛziz ur nɛetteb ara. Tura, ḥemdullah a Sidi Ṛebbi Ucbiḥen, teḍher-d fell-aɣ tafat, aql-aɣ nerbeḥ akk gar-awen. Ih, aql-aɣ nerbeḥ akk gar-awen, ad ken-iṣṣer Ṛebbi, iṣṣer akk lumma, iṣṣer-aɣ nekni, ifk-d ṛṛeḥma, s teɣzi n leɛmur-nwen, imi ur ɣ-teǧǧim ara testeqsam-d fell-aneɣ, akka ad iǧɛel Ṛebbi lbaraka. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, mreḥba yis-wen ar taddart-agi n Tala Mellalt, tɣiwant Icellaḍen. Azul merra i warrac-agi, ma l'association n taddart-agi, s teɣzi n leɛmur-nsen, ad isers Ṛebbi leɛnaya fell-asen, ad ikkes Ṛebbi lhemm-agi d-yeɣlin akka, ad illi Ṛebbi, ncallah, tiggura n lxir i yeɣriben merra, ad ifk Ṛebbi ccafuɛa i Lezzayer, ig Ṛebbi amcum n Lezzayer yeɣli, ad tt-ifk Ṛebbi i warraw-is, ad tt-ifk Ṛebbi i useɛdi. Ad iweqqem Ṛebbi ṛṛay n lijan-agi, ma mi mezwar ur ɣ-d-xdimen ara. D imecṭuḥen-agi s teɣzi n leɛmur-nsen. Ad Ṛebbi, ncallah, ttdukulen deg lxir, ad sen-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d tezmert, ad izdi Ṛebbi lxawa-nsen. I leɛnaya Ṛebbi. Aɛṭiken ṣṣeḥḥa merra s inebgiwen-agi d-yusan ar Tala Mellalt, taɣiwant n Icellaḍen. Si Ɛmiruc yemmut s rrṣaṣ. Tḥeznem a lɛammas, d ttaṛ-is ad t-id-rren. A win yeṭṭfen deg lhedra-s ad yerbeḥ les places, d ayen kan i d irgazen. Ittbeggin deg lqewwa s lǧunud labas, ulac win i ihelken. Aɛdaw yettweṣṣi fell-as, mḥut zerriɛa-s. Nnbi Muḥemmed nebhet. Libli usmen fell-as, usmen s lḥukmet, s ufus bɣan ad ṭṭfen. Muḥal tqelluqlen yis, ur yeǧǧi lxedmet bac ad tt-id-kecmen. Nettwekkel Rebbi liblu, s nnaf i nteddu, Lezzayer taḥrurt xedɛen-tt. Ijreḥ wul tasa tettru, d acu ad neḥku, ferru-yis ad neḥku, f ixeddamen n lmu, deg lpusṭa ttceɛrayen. Ur ttamnet s ddiɛayat, ur d-nnin Izzayriyen. Nekkni dayem ar zdat, ttɛellamt-as-id nnda. Tajmilt i tmeṭṭut. Ḍefreɣ abrid s tmuɣli i yewwin yid-s lewhi, izzi-yi-d merra i tmurt. Asigna iwexxer f igenni, lḥif yekfa f uẓawali, ɣilleɣ tekcem tefsut. Mi ɛeddaɣ ad greɣ tiɣri, imuger-iyi-d ugraw yettɣenni, yid-sen tedda-d tsekkurt. Yefreḥ yecmumeḥ yimi, yebda wul la yettmenni, amek ara yerr tajmilt i tmeṭṭut. Isers-d Isers-d yitbir afriwen mi ttaruɣ ɣef teftilt iceɛlen, iferrez azal i tesɛa. Tettak i ddunit asirem s lmeḥna i d-Ṛebbi izmawen s yis i fettint tlufa. Lḥenna-s d asif lqayen, setten deg-s wid ifuden, ttafen imuḍan ddwa. Awal-is d agelzim qeṭṭiɛen, i ineǧǧren asɣar meẓẓiyen, ass-a terra-t ttejra. Nedheɣ s wawal n tmeṭṭut. Ddurt d iṭij mi d-icreq fell-aɣ, d tasarut si neldi tawwurt, d ajeǧǧig si nettcebbiḥ tafsut, d amedya si ssarameɣ, d awezɣi ad tt-tawi tatut, s yisem-is ad d-nerr ṣṣut, ad tt-yeǧǧ Ṛebbi d ayla-nneɣ, d awezɣi ad tt-tawi tatut, s yisem-is ad d-nerr ṣṣut, ad tt-yeǧǧ Ṛebbi d ayla-nneɣ, ad tt-yeǧǧ Ṛebbi d ayla-nneɣ. Tanemmirt.